Ya estamos por llegar al punto. Estamos aproximadamente a unos 10 kilómetros. C'est fou quoi.
En estos momentos estamos trabajando en la parte alta de Tierra Blanca, en el sitio denominado Mitucro. Ya estamos por llegar al punto. Estamos aproximadamente a unos 10 kilómetros desde Cayahuanca hasta este lugar y esperemos poder llegar unos días a Chauraya. Este es un proyecto de tocha carrozable de Cayahuanca hacia Chauca. Estamos aquí en la continuación de la segunda etapa, como es de Tierra Blanca hacia Chauraya. La primera etapa se hizo con el apoyo del gobierno regional desde la casa hasta Tierra Blanca, que son 4 kilómetros. Esta segunda etapa es con financiamiento por transferencia del gobierno, de las cuales lo está realizando la municipalidad. En estos momentos se está avanzando bastante rápido, por lo que encontramos en el terreno sin peñas o rocas que retrasen el trabajo. Este proyecto se está realizando con el tractor que ha adquirido la municipalidad el año pasado, en el mes de febrero. Prácticamente todo este proyecto se está realizando con esta máquina, porque también el gobierno regional pidió trabajar en la primera etapa con esta misma máquina. Es un cargador frontal de 6XM que ha adquirido la municipalidad con recursos propios. Como podemos apreciar, acá también tenemos a los trabajadores a diario, son 4 trabajadores, personal de apoyo para el ensanchamiento de la carretera, para la tocha carrozable que se viene desarrollando.